Myen mung maga na ginshau si hte kaga nam si htaw mawdaw ni, Miwa hkran je kau de htaw shalai bang yak nga ai majaw, Muse Kyin-san Kyaw shagit kaw nna, mawdaw 100 jan hkring nga ai lam chye lu ai. Miwa hkran Shweli je kau de COVID-19 ana jep mu ai masha, lani hte lani grau grau law jat ding yang rai nga ai majaw, Myen mung maga na gun rai htaw shalai mawdaw ni hte mawdaw gau masha ni hpe tara jahkrat, tara shaja da ai lam ni a majaw, ya na zawn nam si htaw shalai ai lam hta yak hkak hkrum nga ai lam hpe na chye lu ai. Ndai zawn Miwa hkran de n lu lai ai mawdaw nkau gaw, bat 4 jan nga sai re hte, ginshau si ni gaw yan mat ai lam nga ai hte, mawdaw la nkau gaw, ni nawn ai mare masha ni hpe garan jaw kau ra ai matang du nga ai hpe na chye lu ai. Ya aten hpyen masa mung masa de COVID-19 ana zinli hpe hkrit tsang ra ai majaw, Muse ginra nga mung masha ni, kanba magam bungli galaw ai lam hta mung mayak nga ai hpe Muse ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Mung shawa ni tam lu tam sha gaw rai ya ai. Ya ndai anhte Muse Muklum ngu ga lai shinggan de na mare kahtawng ni hkan gaw, bum lung bum yu mung rai yak ai ga rai nga ai, ya gaw Myen gaw, samu hkan e she rawng ai re nga yang gaw, kadai kam re ni mung, grai yak bum yu bum lung mung, galaw sha mung, n pyaw mat ai ga rai nga ai. Rai na myi kata hkan e mung dut gaw, ndai hpungsing ni ngu ga lai i dut gaw mai dut sha ai gaw rai nga ai, rai timung, maja let dut ra ai ga rai nga ai, galoi hpa byin wa na lai i, Muse kaw gaw, ya yang gaw, shadi mung naw shadi ra. Ndai zawn, lam magup hta yak hkak wa ai majaw, Muse ginra kata gun rai manu ni mung, tsaw jat ding yang rai nga ai hte, Muse ginra masha ni mung, sadi maja let, dut lu dut sha nga ai hpe, shi sawk mun ja tang madun da ai.